Gintikangan na an selebrasyon han ika-60 nga anibersaryo han Eastern Samar pinaagi hin Zumba session kanina han alas 6 han aga, Nobyembre 5, ha Capitol Ground, Borongan City. An Zumba session in pinangunahan ni Gloria Clita Corrado, Fitness and Wellness Advocate, kaupod an pira nga mga empleyado han Provincial Government Office, ha pangunguna ni Provincial Tourism Officer Neil Alejandro Pinaroc, Women's Association han Borongan City, mga senior citizen, estudyante han Eastern Samar State University, ngan iba pa nga mga Zumba enthusiast tikang ha syudad han Borongan. An aktibidad in may panuyo nga makapaghatag hin kalipay, pagsiguro hin maupay nga kahimsog panlawas han katawhan, ngan maipakita an tinuod nga pagkaurusa ngan gugma ha probinsya. Samtang gin-aaghat naman han lokal nga pangobyernohan han Eastern Samar an mga mulupyo nga magtambong han nasabi nga aktibidad nga pagbubuhaton kada aga ngada hiton Nobyembre 9. Tikang ha syudad han Borongan, Mylene Catubay, Eastern Samar News Service.